Selâm aleyküm, qıymetli teleseyirciler, sayğılı vatandaşlar! Siz canlı yayında Bu afta programmasını seyir etesiñiz. Bu afta ders devamında olıp keçken vaqialar, adiseler, umumen eñ ziyade olıp keçken ve belgilengen kerginlikni siz bizim levhalarımızda, izaatlarımızda tanış olacasız. Bu aftanıñ eñ diqqatqa lâyıq birinci haberini biz siyasiy meseleden başlamağa isteymiz. Malüm olğanı kibi, Qırım parlamenti kün tertibinde teşkiliy meseleni muzakere etti. Elbette, bu meseleler etrafında bir çoq tartışmalar, munaqaşalar olması kerek edi, degeni kibi, lâkin sessiyada o şey olmadı. Bazı bir şeylerni izaatladılar, bazı bir meselelerni mahsus reysiz qaldırdılar ve ondan soñ biz onıñ neticelerinen tanış oldıq. Baqıñız levhanı. 20 daqqada 28 sual baqıldı. Qırım deputatları sürat rekordlarını qıralar. Qanunlarnıñ er birisi içün ayrıca rey berseler, Devlet şurasınıñ fermanlarını topnen qabul eteler. Şu cümleden, Lenur İslâmovnıñ vaqtınca baş nazir muavini vazifesine tayin etilgeni aqqında qararnıñ lâğu etilmesi ve bu vazifege Ruslan Balbekniñ tayinlenmesi qabul etildi. Vitse-spiker Grigoriy İoffe, Lenur İslâmovnı istifağa yollamaq teklifi oña da ait olğanını gizlemey. Bugün o, öz itirazlarını kene tekrarladı ve endi sabıq vitse-premyerni Meclis ile işdeşlik yapqanında qabaatladı. Кажется, что нужно было больше уделять внимание экономическим вопросам, связанным с депортированными, причем со всеми депортированными, а не только с одним народом. Я хотел бы напомнить всем, что у нас пять этносов крымских подверглись преступной депортации тоталитарного режима. Baş nazir muavini vazifesini Lenur İslâmov eki ay eda ete edi. O, sürgün etilgenlerniñ meselelerinen oğraşa edi. Suvnen teminlevniñ çezilmesi de oña buyurılğan edi. Bu vaqıt içinde yarımadada büyük sayıda yañı quyular qazılıp başladı. Kefe suv anbarını toldurmaq içün Büyük Qarasu özenini Şimaliy Qırım kanalına qoştılar. Bu işke atta Rusiye müendis ordularınıñ gidrotehnik rotaları celp etildi. Yıllar keçken soñ sürgünlikke oğratılğanlar öz meskenine nail oldılar. За 24 рабочих дня фактически сдан дом, который строился с 2006 года. Ни одной копейки пока мы с бюджета не получили, сделано лично под гарантией лично Ислямова. То есть, что мы рассчитаемся с этим подрядчиком. Подрядчик сдал дом, и мы уже имеем 90-квартирный дом, сданный, с детской площадкой. Школа, вот, которая с 93 -го года строилась тремя президентами и даже одним президентом иностранного государства, было обещано, что ее сдадут. Мы ее сдадим 25 августа. Даже если по разным причинам кто-то будет нам в этом мешать. Я же был с делегацией Меджлиса, я летал в Татарстан по приглашению Рустама Нургалиевича летал. И подписали вот тот долгожданный договор, который очень долго не подписывали, 20 лет, между Всемирным конгрессом татар и э, Меджлисом крымско-татарского народа. Я понимаю, что некоторым бы хотелось бы, чтобы вообще Меджлис как бы не существовал. Это такой, э, это, это политики того, старой, старой формации, так думаю. Меджлис есть, Курултай есть, и народ крымско-татарский есть. Надо, надо жить и развиваться. Lenur İslâmovnıñ yerine Sergey Aksönovnıñ teklifinen Ruslan Balbek tayin etildi ve o, sınav müddetinden keçmeyip, birden muavin oldı. Evelleri o, Mecliske muhalif Pokoleniye Krım teşkilâtınıñ yolbaşçısı olğanınen tanılğan edi. Pervıye şagi, eto, skajom tak, na dolžnosti vitse-premyera, eto, eto, koneçno je, межнациональное согласие, eto to, kak govoritsya, ot çego zavisit blagopoluçiye Krıma, i vot etot osnovnoy kirpiçik ya planiruyu kak bı vstavit v fundament, skajom tak, našego obşçego Krım, obşçego doma Respubliki Krım v sostave Rossiyskoy Federatsiyi. Ruslan Balbekniñ sözlerine köre, o, sürgün etilgenlerniñ vatanda yerleşüv programmasını daa körmedi. Programmanen tanış olmaq içün vaqıt kerek. Siz körgeniñiz kibi, bizim siyasiy durumımızda ve akimiyette deñişmelik olıp keçti. Bugün deñişmelik Qırım tatarları arasında, umumen Qırım siyasetçileri arasında nasıl seslendi? Buña bizim toplumımız nasıl qıymet kesti? Umumen qırımtatarlar nasıl munasebette oldılar? Bilesizmi, bizim vatandaşlarımıznı akimiyette oluvı, çalışuvı, areketi ve bazı bir yapılacaq leyhalarnıñ ömürge keçirilüvi, elbette, belli bir neticelernen belgilene. Yañı kelgen insanlar, aceba, ne yapa bildiler? Ne yaptılar ki, bu soñki yıllarda olar halqnı daa ziyade birleştirmege, ya da halqnıñ menfaatı içün qayğırğanlarını köstermege ne irişebildiler. Afsus ki, bu insanlar tek halqnı parçalamaq, halqnıñ arasından duşman qıdırmaq ve halqımıznı akimiyet istegeni kibi bir-birine qarama-qarşı qoymaq yolunda belli bir yeñişlerni elde ettiler. Olar belliler, halq, millet bu insanlarnıñ artından ketecek. Yoq, bu insanlar öz munasebetini ve cemaatımız özüniñ noqtai nazarını ömür devamında tasdıqlap ve ömürde kösterip keldi. Buña siyasetçiler nasıl qıymet keseller? Keliñiz, olarnıñ da fikirini tanış olayıq. Siyasiy mefküre Lenur İslâmovnı Qırım ükümeti baş nazir muavini vazifesinden boşatmağa resmiy esas oldı. Meclis tarafdarını akimiyette körmege istemediler. İslâmov ne smog vıyti iz etoy teni. On ne smog vıyti iz teni ni Mustafı Cemileva, ni Meclisa, kotorıy sam eşö ne opredelilsâ. Tam toje do kontsa eşö est ne vsö, tak skazat, ponâtno dlâ nih samih, çto delat v etoy novıh istoriçeskih realiâh. Siyasiy tarafdarlıq eki aylıq baş nazir muavinini faaliyetinden üstün çıqtı. Vlast segodnâ oçen staratelno vıbiraet sebe nadejnıh partnerov, i esli, skajem, v posledneye vremâ otnoşeniya s Meclisom ne skladyvali, to poçemu bı ne poprobovat çeloveka iz protivopolojnoy gruppı, teh lüdey, kotorıye oppozitsionno k Meclisu nastroyenı. Ya, naprimer, viju v etom, может быть, это osnovnoy moment, potomu çto personalno k çeloveku, uspeşnomu biznesmenu, v obşem-to, seryoznomu çeloveku, может быть, ne samomu opıtnomu politiku, no vpolne, po-moyemu, spravlâvşemusâ s obâzannostяmi vitse-premyera, kakih-to professionalnıh pretenziy ne vıskazyvalos. Meclisni tanımamaq, bunen beraber halqara emiyetke malik olğan körüşüvler ve Rusiye regionları ve Tatarstanen bağlı añlaşmalar ötkerilüvi uzaq siyasetiniñ neticesiz areketi olaraq belgilengenini Qırımtatar Milliy Mecliste qayd etteler. Kadrlarnıñ deñişüvi ise Devlet Şurasınıñ öz-özlerine qarşı munasebet doğurğanını belgileyler. Na segodnâşneye kadrovıye reşeniye ya otmeçayu kak odin iz provalov krımskoy vlasti i ne bolşe. Otstavka vısokoprofessionalnogo, raznostoronnego menedžera Lenura İslâmova, kotorıy izvesten mnogimi uspeşnımi proyektami, realizovannymi v Moskve i v Krımu, na çeloveka, kotorıy soverşenno nikogda ne byl zameten v sfere upravleniya, çeloveka, kotorıy ne yavlâyetsâ spetsialistom v teh sferah, kotorıye emu seyças predlojeno budet kurirovat, eto deystvitelno govorit ni o çem o drugom, çto pričinoy etih kadrovıh peremeşeniy yavlâyutsâ politiçeskiye motivatsii. Ne politiçeskaya zaangajirovannostâ Lenura İslâmova, a politiçeskiye motivatsii, kotorıye prisuşçi bolşinstvu deputatov ili v tselom krımskoy vlasti. Bu siyasiy vaziyetni Qırım musulmanlarınıñ müftisi hacı Emirali Ablayev izaatladı. Lenur İslâmovnıñ yaptığı, alıp varan, Qırımdaki alıp varan işleri, yardımları, insaniyetlik ve insaniyete yaptığı hayırı çoq büyüktir. Çoq büyüktir. Ve burada çalışması içün de milletimiz tarafından teklif etilen bir insandı. Demek, milletin bir raat etecek, millet güvenecek bir insan olduğı taqdirde onı çıqarıp da bugün başqa bir insannı qoydıqlarını, elbette, buña biz asla razı degilik. Çünki biz bunı añladıq ki, bugün akimiyet Qırımdaki musulmanlardan, qırımtatarlarından bir munasebet qurmaya istemey. İşte bu noqtai nazarlarnen tanışır ekenimiz, men sizge daa bir şeyni hatırlatmağa isteyim. Bizler Qırımğa avdet olğanımıznıñ 20 yıl devamında çoq şeylerni kördik, keçirdik. Biz içün küreş toqtamadı, devam ete. Lâkin küreş devamında çeşit noqtai nazarlı, çeşit mefküreli insanlar oldılar. Olar da halqımıznıñ menfaatını qorçalağanları, sanki dersiñ çoq sevgenlerini köstermeye tırıştılar. Men bizim halqımıznıñ arasından çıqqanlarını aytmayım. Men soñki vaqıtleri Donetsk vilâyetinden kelip yañı siyaset, yañı qurum ketirgen insanlarnı hatırlama isteyim. Biz endi olarnıñ adlarını unutıp başladıq. Unutıp başladıq Anatoliy Mogilövnı, unutıp başladıq Pavel Burlakovnı. Olar yañı siyaset ketirdiler, olar bizim meselelerni, qırımtatar halqınıñ meselesini, umumen Qırımnıñ siyasetini. Deñiştirmeye tırıştılar. Aceba, netice nenen yekünlendi? Siz özüñiz pek yahşı bilesiz. İzaatsız qaldırmağa isteyim. Lâkin bunen beraber aytmağa isteyim. Bu insanlarğa ve bu siyasetke kirgen insanlarğa ve bunı ketirgen insanlar ne yapa bilecekler aceba? Olar ne, bu akimiyette degil edimi? Olar bu akimiyetke qol tutmadılarmı? Ve Regionlar fırqasınıñ içinde kirip, bugünde-bugün milletimizge özüniñ samimiyligini duydurıp, lâkin bizni kene de parçalamağa istegenlerini köstermeylermi? İşte, bu meseleler Qırım parlamentiniñ deputatlarınıñ noqta-i nazarı. Olar bizlerni kene de bir-birimizge qarşı qoyıp parçalap ve bizni ne derecede Qırımnı idare etmege istegenlerini ve öz küçlerini imayesini ögge sürmege areket etkenlerini köstereler. Lâkin Qırımnıñ yañı siyasetçileri de bizim vatandaşlarımız arasından, olar da bu oyunlarğa oynaylar. Keliñiz, daa bir kere diqqatlı olayıq, bir-birimizniñ areketlerimizge, bir-birimizge olğan munasebetlerimizni çoq ince yanaşayıq. Çünki biz yekâne halqnıñ yekâne milleti olamız. Bizim qadrimizge kimse yetmeycek. Biz tek öz-özümizni muafaza ve qorçalay ete bilemiz. Qırım yarımadasınıñ sıñırları deñişken soñ, Rusiye ve tış memleketler, başqa ülkeler arasında olğan munasebetler de yañı seviyege köterildi. Qırımtatar halqınıñ meselesi etrafında söz yürseter ekenimiz, men şunı da ayrıca qayd etmege isteyim, bu afta içerisinde Rusiye prezidenti Vladimir Putin ve Türkiyeniñ baş baqanı Tayyip Recep Erdoğan arasında telefon laqırdısı olıp keçti. Sizlerge malüm olğanı kibi, bundan evel de laqırdılar olğan edi. Atta yüksek seviyede körüşmeler de ötkerilmesi azırlana. İşte, bugünki kerginlikni, Ukrainadaki kerginlikni muzakere eter ekenler, eki dane yolbaşçı, eñ esası, qırımtatar halqınıñ bugünki vaziyetine dair munasebetlerini muzakere ettiler, toqtaldılar, açıqladılar. İşte, Vladimir Putinniñ bildirgenine köre, qırımtatar halqınıñ meselesi Qırımdaki çezilüvi, elbette, onıñ diqqat merkezinde turacağını bildirdi. Nasıl olacaq? Nasıl çezilecek? İşte, biz onı taqip etip baracamız. Vesiqalar coyulmay, vesiqalar yaşay, tek olarnıñ saifelerini açmaq kerek, deyler. SBU arhivleri qırımtatar halqınıñ keçmişinen bağlı arhivlerniñ yañı saifelerini aça. Yañı tomlar, yañı kitaplar, yañı malümatlar, yañı vesiqalar beyan etildi. İşte, Sovetler memleketi dağılğan soñ, 1991 senesinden soñ SBU, Ukraina Telükesizlik Havfsızlıq Komiteti, qırımtatarlarnıñ ne derecede sürgünlik ve bu facianıñ içerisinde bulunğan insanlarnı ve nasıl olıp bu qara poyezdler Orta Asiya, Sibirya, Uralğa ketkenlerini resmiy olaraq taqdim etti. Bizim milliy liderimiz Mustafa Cemilev olarnı qabul eter eken, yañı arhivlernen de tanış oldı. Nasıl ettirip yañı Qurultay tizildi? Nasıl ettirip yañı Qurultaynıñ etrafında bizim milliy liderlerimiz çalışa başladılar? Ve bugünki künge alıp barılğan bu teşkilâtnıñ siyaseti ne derecede ve nasıl vesiqalarnen aydınlatıldı? Kimler, nasıl areketler ve nasıl vesiqalar ne şekilde azırlandı? Bu, men eminim, em tarihçılar, em tedqiqatçılar, em de bizim sürgünlik faciamıznen, genotsidnen oğraşqan insanlar içün çoq meraqlıdır. Men eminim, daa çoqtan-çoq arhivler bizim içün gizli olğanına baqmadan, olar öz araştırıcılarını bekleyler. Bizler ise tek olarnı seslendirmek, öz keçmişimizni yahşı ögrenmek ve doğru hulâsa dersler çıqara bilmek kerekmiz. Qıymetli teleseyirciler, bu aftanıñ içerisinde daa bir diqqatqa lâyıq meseleni kötermege isteymiz. Bu da Bağçasaraydan degil de, Qırımdan, Qırım eyyeti Tatarstanda, Kazanda eñ yüksek seviyede olğan körüşüv aqqında söz yürsetemiz. Elbette, malüm olğanı kibi, sizler bu mesele aqqında haberiñiz bar. Qırımtatar Milliy Meclisi reisi ve Qırım ükümetinde çalışqan Lenur İslâmovnıñ yolbaşçılığında eyyet Tatarstanğa yol alğan edi. Biz bu munasebetnen Tataristandaki eyyetke qoşulğan ve bu eyyette olğan Bağçasaray memuriyet yolbaşçısı ve Qırımtatar Milliy Meclisiniñ azası İlmiy bey Ümerovnı bugün studiyamızğa davet ettik. İlmiy, hoş keldiñiz. Selâm aleyküm, sağ oluñız. İlmiy bey, işte bu ziyaretler aqqında, umumen Tataristan ve Qırım aqqında, Tataristan ve qırımtatarlarnıñ munasebetleri aqqında çoq çeşit türlü fikirler bar. Lâkin umumen endi siz anda bardıñız, kördiñiz, körüştiñiz, siziñ noqtaiy nazarıñız? Bilesiñ, mına bu Qırım zapt etilgen soñ, Rusiyağa keçken soñ, Rusiyanıñ sıñırlarına keçken soñ, er kes tanımay onı, amma fakt olaraq biz şimdi Rusiye sıñırlarında çalışmağa mecburmız ve çalışamız. Başqa çare yoq. Em de bu sefer biznen beraber yolbaşçılıq etip Meclis reisi Refat Çubarov da ketti, birinci kere ketti o. Men Bağçasaray memuriyeti reisi olaraq ekinci kere bardım Kazanğa bu qısqa vaqıt içinde. Bilesizmi ne içün? Çünki episi şeerlerin ve rayonların artından bağladılar kuratorlıq etmege Rusiye federatsion subyektlerini. Bizge Tatarstan. Bağçasaray rayonına Tatarstan tüşti, Qarasuvbazarğa, Qarasuvbazarğa Başqırtistan tüşti. Başqırtistan, birine Moskva, birine Sankt-Peterburg, birine Volgograd, birine daa başqa subyektler, başqa regionlar, bizge Tatarstan. Niçün bunı qayd etmege isteyim? Çünki yahşı çalışalar. Pek tez, Rusiyada asıl da birinci region olıp sayıla şimdi ekonomik pokazatelleri boyunca. Kerçekten de pek yahşı çalışalar ve munasebetlerimiz çoq yaqın ola yata. Asıl da azçıq tarihın hatırlasaq, 90, 91 seneleri, 92, 93 senelerine qadar munasebetlerimiz Pek sağlam sıq-sıq sağlam edi. Amma soñ mına bu Çeçenistanda cenk başlanğan soñ, Tatarstanda aman-aman cenk başlanacaq edi, Sovet Birligi Dağıldı, dağılıp gitti ve munasebetlerimiz toqtalıp qaldı. Şimdi ise tiklene yata ve böyle pek siyaset tarafından baqmasañ, Sıq ziyaretlerimiz fayda ketirecek dayın körüne. Misal içün, bu ziyaretimiz çerçivesinde Tatarlar Bütündünya kongressi reisinen ve Qırımtatarlarnıñ Bütündünya reisi Añlaşma imzaladılar. Aralarında Meclis reisi Çubarov ve olarnıñ tarafından olarnıñ reisi arasında añlaşma imzalandı. O añlaşma çoq sebet Kültür meselelergeden ibaret, amma men bellesem, bunıñ faydası çoq olacaq. İşte, men aytmaq isteyim ki, qıymetli teleseyirciler, bu añlaşma matbuatta da derc etildi, neşir etildi. 22 tahminen maddeden bu añlaşmalar. İşte, bu añlaşmalar, İlmi bey aytqanı kibi, olarnıñ içerisinde endi Tatarstan ve Bağçasaray çoq sıq çalışıp başladılar. Em Bağçasaraynıñ bu bizim Hanlar sarayı müzeyi, em de Larişes müzeyi tarafından ötkerilgen tedbirler Zıncırlı medresede, em de daa başqa bir çoq çeşit şekilde ve çeşit saalarda bu añlaşmalarnıñ çalışmaları neticeleri. İlmi bey, mına siziñ ümütiñiz, siziñ fikiriñiz, mına siz em bu Tatarstan prezidenti Rustam Minnihanovnen, em de sizge keldi Tatarstan ükümetiniñ yolbaşçısı. İşte bu añlaşmalarnıñ içerisinde bu faaliyetni siz nasıl köresiz? Asıl da em bu ziyaret içinde körüştik em Minnihanovnen, em Halikovnen, Halikov ükümet yolbaşçısı, yolbaşçısı, premyer-ministr. Em de olar bir qaç kere Qırımğa kelip kittiler, Bağçasarayğa da ziyaret ettiler. Bu şimdiki perehodnıy qıyın vaziyette, qıyın devirde çoq yardımları tiye. Misal içün, bizim işimiz qolayca olsun dep, bir çoq kompyuterler bağışladılar Bağçasaray memuriyetine ve başqa teşkilâtlarğa. Ondan başqa maddiy yardım yaptılar. Köy işleri, köy işlerinde çalışqan teşkilâtlarğa suvuqtan çoq zarar kördiler ve onı bir qısmını aqça olaraq, para olaraq yardım ettiler. Yardım ettiler. Şimdi işte köy ziraatçılıq, bağ, bağçacılıq, topraq işlerinen bağlı demek. Suvuqtan zarar körgen teşkilâtlarğa azçıq yardım ettiler. Bilmem, benzin alacaqlarım, solârka alacaqlarım, himiya bir şeyler alacaqlarım, özleri baqacaq. Aqçınen yardım ettiler. Şimdi başladılar suv etrafında skvajinalar, borular keçirmege. O işler de başlandı. Demek, bular da evelden çezilmegen meseleler edi. Yıllarnen toplanğan meseleler. İşte bu mesele etrafında söz... Yaz tatilleri başlandı, ondan soñ sentâbr ayı kelecek, oqumağa başlaycaqlar balalar, mekteplerini azırlemek içün. Bilesiz de, soñki on-on beş yıl devamında, men bellesem, bücetten para asıl ya da çoq az ayırıla edi. Ana-babalarnıñ boynuna tüşe edi mekteplerini azırlemek, tamir etmek, bir şey etmek. Şimdi o meselelerni de boynuna aldı Tatarstan. Bağçasaray rayonında episi mektepler ve balalar bağçaları sentâbrge azırlenmege olarnıñ yardımınen olacaq. O da balaban bir podderjka. Ondan başqa keleler episi ya da çoqusı ministerstvolardan, vedomstvolardan seminarlar ötkizeler, nasıl yañı aq-uquqiy sıñırlarda çalışılacaq, çalışılacaq. Ondan başqa Minnihanovnıñ adından kelip bir qaç yüz terekler saçtılar. Dostluq alleyası, Qardaşlıq alleyası, ebet. teşkil etildi Bağçasarayda. Ele işte munasebetler, daa bir kere qayd etem, uzaq siyasetke kirişmeyip laf etseñ, Bir çoq kerçekten faydalı faydalı ve munasebetler elverişli, bar. elbet. Aytmaq isteyim ki, İlmi bey, bundan evel, mına bu programmamıznı azırlamazdan evel aytmaq isteyim, bu bizim holdingimizniñ yolbaşçısı olğan Lenur bey İslâmov, elbette, onıñ samimiy, çoq sıq bağları bar Tatarstan, Başqırtistan, umumen Rusiyeniñ bir sıra deñişik farqlı regionlarında. İşte, onıñ tecribesinen, onıñ şahsiy böyle bir tanışlığınen, onıñ çalışmaları neticesinde, işte, Qırımda böyle bir farqlı regionlarda böyle siz aytqan leyhalar ömürge keçirilip başladı. İşte, mına keçenleri ekimler, bir sıra ekimler keldi, meşur Akçurinnen beraber, professor, akademik Akçurinnen beraber. İşte, añlağanıma köre, bu çeşit saalardaki añlaşmalar ve çalışmalar devam etecek. Akçurin ve onen beraber on-on eki dane ekimler keldiler, Moskva şeerinden keldi olar, amma episi tatarlar, Kazan tatarları, çünki Moskvada bar Tatarstan Cumhuriyetini temsil etken bir temsilcilik, predstavitelstvo, Respubliki Tatarstan v Rossiyskoy Federatsii. Olarnıñ etrafında bir qaç teşkilâtlar bar ve olarnıñ arasında Vraçebnıy klub. İşte o ekimler şimdi mında keldiler. O ekimler keldiler Bağçasarayğa, çünki Tatarstan Bağçasarayğa atalıq yapa, yardımcılıq yapa. Bular da bizim issemiz de kirsin, Qoşmaq içün. bu esapqa qoşayıq dep, olar ele vazifenen keldiler. Siz bilesiñiz, Akçurin nasıl yüksek seviyede Ekim, professor. belli insan. Men bellesem, Rusiyanı ministr zdravoohraneniyasından da az degildir bunıñ tesiri siyasetke ve durumğa. Kiçkene bir şeerçikke, Bağçasarayğa kelip, hastalarnı baqtılar, seminar keçirdiler, doktorlarnıñ aldında çıqış yaptılar. Men de olarnen körüştim ve Rinat ağanen aramızda ele bir şey bar. O, Andijan şeerinde doğulıp, Andijan şeerinde institutqa kirip, beşinci kurstan soñ Moskvağa köçip, Moskvada bitirip, Moskvada çalışa. Men ise Margilanda doğuldım, 70 kilometr Andijandan. Ve Andijanda oqudım. Biz bir institutta oquğan ekimiz. Ocalarıñız bir, zenaatıñız bir. Zenaatımız bir. Ebet. Onıñ içün sizde er taraflama bunday emekdaşlıq munasebetleri devam etecek. Men bellesem, munasebetler endi tek tatarlarnen aram, tatarlar ve qırımtatarlar arasında munasebetler tek Tatarstannen degil de, endi Moskvanen de bağlanmağa mümkün. Çünki em temsilcilikleri bar, em Ekim klubı bar. Aytmaq isteyim ki, İlmi bey, işte Qırımdaki siyasetke eger qaytacaq olsaq, bizde de bu aftanıñ içerisinde olıp keçken deñişmeliklerniñ içerisinde ükümette çalışqan bizim yolbaşçımız Lenur bey İslâmovnı işten boşattılar. Siziñ fikriñizce, bu Qırım akimiyeti, Qırım bamontı siyasiy siyasetçileri Belkim, qırımtatarlarnen Tatarstan tatarları, yani Rusiye tatarlarınıñ böyle bir emekdaşlığı olmaması içün, belkim, olar biraz saqıncası bar, bu şeyni aldını alıp biraz toqtatmaq ve. Belkim bu tatarlarnı küçlendirmege kerekmey degen şey bardı ortada. Siziñ fikiriñiz nasıl? Menim fikirim bilesiñ nasıl, bugünki yolbaşçılar qırımtatarlarını küçlendirmesine ve azçıq İleri kitmesine? İleri kitmesine, ösmesine qarşılar. Olar istemeyler, ne içündir qorqalar. Em de nasıl fikirnen bular Moskvağa barıp kelseler, o fikir mında qaytıp kele. Men bellesem, Moskvadan emir degildir bu, mından Moskvağa ketken muracaat ve o muracaat emir olaraq qaytıp kele ve mında böyle yaramay munasebetlerimiz devam ete. Men aytmaq Amma isteyim ki. Tatarstannen aralarımız küçlengeninden de, men bellesem, Rusiye yolbaşçıları degil, Qırım yolbaşçıları qorqalar. Olar istemeyler bizim mında öskenimizin. Siziñ fikriñizce, demek, Rusiyeniñ yolbaşçıları, prezidentleri daa qırımtatarlarnı eşitmediler? Eşitmediler. Körüşüv olıp keçti, amma o qırımtatarlarnıñ temsilcileri degil edi o körüşüvde. Qırımtatarlarnıñ tezce, yani yaqınca satqın demege mümkün o insanlarnıñ anda barıp kelgenlerin. Ve olar fayda ketirmek içün ketmediler anda. İşte men ondan keskin ibareler aytmaz edim. Ebet. Özüniñ menfaatlarını qorçalamaq içün kettiler. Biri çağırdılar da yoq dep olamadı, biri asıl duymayıp qalğan qayda ketecegini, biri episini bilip turıp söz bergende bir şey aytıp olamadı, rasterâlsa eken. İşte, İlmi bey, men eminim, Bir çoq şeyler yaşayışta ömrümizde deñişecek. Lâkin bu deñişmelerni ve deñişmeliklerni bizim özümizniñ halqımız yapacaq. İşte, nasıl olsa da biz öz birligimizni, öz quvetimizni ve areketimizni muafaza etip, adım-adım ögge atmaq kerekmiz. Rusiyeniñ akimiyeti olsun, Tatarstan olsun, Başqırtistan olsun, olarnen beraber Qırımtatar Milliy Meclisi olsun, Bütün Dünya Kongressi olsun, bu çalışmalarnı devam ettirip, kenişletip, faal hızmet etmek kerek. Siz endi bu mevzunıñ içerisindesiz, çünki Bağçasaray bu yönelişte ilk adımlarını degil, eñ sağlam adımlarını eminliknen ata. Onıñ içün bu yönelişte biz sizge çoq muvafaqiyetler tileymiz ve em siyasette, em ticarette degen kibi, İşlerimiz ögge ketkenini isteymiz. Çoq sağ oluñız bugün programmamızğa kelgeniñiz içün. Bir-eki söz mümkün? Buyurıñ, buyurıñız. Nasıl vaziyette olsa da halqımız, nasıl qıyın vaqialarğa ya da şaraitqa tüşsek, biz Qırımda yaşamaq kerekmiz. Rusiyağa qoşalarım, başqa bir memleketke qoşalarım, qaçmamaq kerek özümizniñ toprağımızdan. Qaçqan adamlar, bir dane adam qaçsa, demek, u küreşecek vazife bizim boynumızğa qala ve bizge daa vaziyetimiz küçlü, yaramaylaşa. Bunıñ içün, birinciden, qaçmamaq kerek, ekinciden, küreşimizni devam etmek kerek, yañı şaraitta olsa da. Üçüncisinden, Meclisimiz ve Qurultayımız etrafında birleşmek kerekmiz. Er vaqıt beraberlik olsaq, kimseniñ küçü bizge yetmez. İşte, bizim programmamıznıñ musafiri Bağçasaray rayon memuriyetiniñ yolbaşçısı İlmiy bey Ümerov oldı. Çoq sağ oluñız. Qıymetli teleseyirciler, bizim programmamız devam ete. İşte, sizge malüm olğanı kibi, bizler Qırım yañı federal qanunlar, Rusiye qanunları esasında çalışa başlağan soñ, tasil saasında da bir çoq deñişmelikler olıp keçmekte. Bu deñişmelikler esasen neden ibaret? Tek qanun ve qanuncılıqmı? Ya da tasil ve tasilniñ ömürge keçirüv ve mekteplerde çalışuv, ocalar, ana-babalar, cemaatçılıq, işte olarnıñ faaliyeti nasıl olacaq? Ve biz birinci sentâbrge, yañı bilgi yılına azırlıqnı nasıl körmek kerekmiz? Bu meseleniñ etrafında nasıl çalışmalar alıp barılmalı? Sizlerge malüm olğanı kibi, bir afta devamında ATR televizion kanalı ve bunen beraber Lâle televizion kanalı, bunen beraber aytmağa isteyim ayrıca Meydan radiosı ana tilinen bağlı mahsus yayınlar teşkilâtlandırdı. Bu yayınlarnıñ içerisinde mütehassıslarnen beraber ocalar, ana-babalar, atta talebeler bile iştirak ettiler. Epimizni raatsızlağan mesele, bu em milliy tasil, em milliy terbiye, em milliy mefküremiz. Bu meselede biz bugün studiyamızğa mahsus belli ocamıznı, Tasil nazirler, Tasil nazirliginde çalışqan Ocamız Zarema oca Suleymanovanı davet ettik. Hoş keldiñiz, Zarema ocam. Sağ oluñız, selâm aleyküm. İşte sizge malüm olğanı kibi, siz içün bu yañı mesele degil. Siz bu meselelerniñ. etrafında, em içerisinde, mevzunıñ içerisinde yıllarca çalışasız, devam etesiz. Biz teleseyircilerimizge ayrıca qayd etmege isteymiz, biz bu masada bugün tasil naziriniñ muavini olğan Ayder Ablâtipov arqadaşımıznı davet etken edik, lâkin ne içündir kelip olamadı, belli bir sebepleri bardır. Zarema ocam biznen beraber. Zarema oca, siz bu meselelerge nasıl qıymet kesesiz, umumen şimdiki qanun esasında til müitini inkişaf etüv? Er kesge malüm olğanı kibi, şimdi tasil de yañı oquv, yañı qanun saasında, yani Rusiye devletiniñ qanun saasında çalışıp başladıq. Ve bu saada, elbette, bayağı bir areketler yapmağa kerek olacaq ve beklenile. Elbette, tasil sisteması aynı şekilde olğanı kibi devam etecek, yani mektepkece tasil, soñ orta umumtasil ve. Mektepkece dediñiz, bu balalar bağçası. Balalar bağçası, doğru, balalar bağçası, soñ orta tasil ve aliy oquv yurtları ve diplomdan tış. Bugünde-bugün Mektepkece ve mektep tasili aqqında aytmaq isteyim. Elbette, bizim talebeler, qırımtatar tilinde tasil alğan, milliy mekteplerimizde çalışqan, oquğan talebeler, ocalar öz faaliyetini devam etecekler. Bugünde-bugün aslında Tasil nazirliginiñ maqsadı, qırımtatar tilinde tasilni devam ettirmekten ğayrı inkişaf etmek. Yani bu bizim sınıflarımız, mekteplerimiz bayağı yüksek seviyege kötermek, ögge adım atmaq maqsadımız bar. Em de bu maqsadqa irişmek içün, elbette, mına bu yañı qanunlar içinde çalışmağa areket etecemiz, areket Zarema ocam, siz ayttıñız, yañı, yañı qanunlar, demek, Rusiye qanunları boyunca, işte, Rusiyede, meselâ, milliy tasil degen şey yoqtır. İşte, bu milliy tasil olmağanından sebep, başqa bir bu federal qanunlarnıñ regionlarğa ait özüniñ qanunları da bar. Meselâ, Qırım Cumhuriyeti de öz qanunlarınen, yani til qanunınen beraber, tasil qanunınen beraber leyhalarnı azırlamaq kerek. Bu yönelişte nasıl tedbirler körüle? Elbette, Rusiye tasil aqqında qanunı bar, lâkin Qırım Federat Qırım Cumhuriyetinde de özüniñ tasil qanunı olacaq. Şimdi proyekt şekilinde azırlana. Bu Devlet Şurasında bu qanun azırlıq azırlana ve bu qanunnı yazmaq içün şimdi bir iş gruppası teşkil olundı ve bu iş gruppada tasil naziriniñ muavini Ayder oca Ablâtipov da kirdi ve bu qanunğa öz tekliflerimizni biz de kirsettik. Yani tasilimiz er bir talebe, ana-baba öz balasını qırımtatar, cemaatçılıq, qırımtatar tilinde tasilni, tasil berecek olsa, tasil almağa istese, elbette böyle imkânlar yaratmaq boyun borcu. Böyle kibi teklifler kirsetildi. Ekinciden, Siz bu qırımtatar teklifler tilini. ayttıñız, ocam, şimdi qaytmağa isteyim. Bizim ana-babalarımız, hususan ocalarımız, yerlerde çalışqan cemaatçılıq, demek, muracaat etip, mahsus bu komissiyağa kirmek kerekler, öz tekliflerini bildirmek kerekler. Menimce, bunı tez vaqıtlerde yapmağa kerekler, çünki bu qanunlarnıñ leyhası yaqın vaqıtlerde qabul etile bile. Doğru. Asılında, ana-babalar bugünde-bugün mektepte oquv-terbiyeviy protsessniñ esas sımarışçıları olalar. Çünki olar sımarış eteler. Nasıl tilde tasil alacaqlar, nasıl tilni ögrenecek balaları. Onıñ içün olarnıñ istekleri bugünde-bugün mektepke kelip, Mektep memuriyetine bildirmek, mektep memuriyeti, ondan da ğayrı, ocalar şurası mektepte qarar qabul etip, elbette, qırımtatar tilinde tasil almağa istegen talebelerge şarait yaratmağa boyun borcları. Men bu yerde de kene bir şeyni de añlatmağa isteyim, sayğılı teleseyirciler. Ana-babalar birinci sentâbrge baracaq balalarını azırlığını bugünden başlamaq kerekler. Çünki biz mektepke bararıq, birinci sentâbr künü ariza yazarıq ve bizim balalarımız ana tilini ögrensin dep ümütnen, böyle ümütnen çalışacaq olsalar, elbet, çoq yañlışalar. Çünki şimdiki vaqıtte, al-azırda, mına bu aynıñ içerisinde mekteplerde em ocalar içün, em til nagruzkaları deymiz, em de saatler deymiz, işte olarnıñ belgilevi Bu, bu künleri devam ete. Qısqa vaqıtnıñ içinde, bir afta, eki afta içerisinde ana-babalar arizalarını bildirip, öz balaları aqqında malümatlarını daa tazertip, işte olarnıñ tilimiznen bağlı, siyasetimiznen bağlı. özleriniñ tüşüncelerini bildirmek kerekler. Doğru, çünki şimdiki zamanda oquv protsessi devam ete ve aynı şimdi zamanda mekteplerde azırlıq başlanıldı yañı oquv yılına. Yañı oquv yılını başlamaq içün, elbette, bugünde-bugün endi areketler yapıp, kelecekte nasıl oquycağımıznı tüşünmek kerekmiz. İşte, siz bu aqta ayttıñız, ocam, men yañı oquv yılı deymiz, lâkin bu aftanıñ içerisinde oquv da yekünlendi. İşte, bir çoq mekteplerde, esasen bütün mekteplerde soñki añaneviy çañ tedbirleri keçirildi, çañ yañğıradı. İşte, bu aqta bizim levhamız bar, keliñiz, qısqa levhanı baqayıq. Tedbirniñ tantanalı açıluvı. Mektep deviri, birinci muvafaqiyetler ve kederler artta qaldı. Bugün mezunlar em quvanalar, em de közyaş tökeler. Lâkin buna baqmadan, bir senege bile kelecek kiriş imtianlarını aqıllarından çıqarmaylar. Это очень волнительно. Для меня последний звонок. До сих пор не осознаю, что выпускаюсь, в общем-то. И больше переживаю насчет экзаменов, то, что что будет впереди, постоянно все меняется. Вот. Вот так. Для меня, во-первых, это праздник. Я очень счастлив, что закончил школу на отлично. Большое спасибо всем моим учителям, которые меня научили, вырастили. И надеюсь, мои знания помогут мне поступить в высшее учебное заведение. Bu mektepte 66 mezundan altısı medal saibidir. On birinci B sınıf reberi Liliya Yusupovna öz talebelerinen ğururlana, şegirtlerinden ekisi oquvnı muvafaqiyetnen bitirdi. Это класс, вы знаете, наверно, феноменальный. Такого класса я еще не встречала. Это отличные ребята, это дружный класс. У них такая, такое отношение друг к другу, такое хрупкое, нежное, что не свойственно вот в этом возрасте. Это они относятся вот как брат, сестра, они между собой вот такой, такой, такие отношения. Milletlerara munasebetler işleri boyunca Cumhuriyet komiteti eñ yahşı oquğan mezunlarğa aliy oquv yurtuna kirmek içün destek kösterecegini bildirdi. Mektepteki soñki çañ ananesi felsefeci Platon devirinden kelgen. Eki buçuq biñ evelsi o, böyle şekilde öz derslerine talebelerni toplay edi ve şu zamandan başlap er yıl mezunlar içün bu çañ aynı bugünki kibi soñki kere yañğıray. Ocam, işte böyle tedbirler bütün bizim tek milliy mekteplerimizde degil, umumen bütün mekteplerde olıp keçti. Quvançlı tedbirler. Umumen ne qadar mezun bar bu yıl? Ne qadar mezun bizim balalar bu milliy mekteplerimizden bir çoq ana-babalar qorqalar, lâkin pek çoqları altın medallerni qazandılar. Pek çoqları çeşit olimpiada, bilgi yarışlarında iştirak etip, büyük yeñişlerni elde ettiler. Bu aqta malümatıñız barmı? Elbette, bu aqta malümatım bar. On beş milliy mektebimiz bar, bilgeniñiz kibi. Ondan da ğayrı, eki tilli, üç tilli mektepler de bar. Olarda da mezun olğan, qırımtatar tilinde tasil alğan talebelerimiz de bar. Bugünde-bugün milliy mektepniñ 16 sınıf bitirdi, 348 bala, olardan 27 bala alâcı olaraq mektepni bitirdi. Bu pek quvançlı bir haber. Em de şahsen men özüm tünevin Bağçasaray milliy mektebine bardım, beşinci mektepte bulundım bu bayramda ve men belesem, asılında bu soñki çañ bayramında böyle diplomsız ya da bir taqdirlevsiz qalğan bala olmadı. Çünki o qadar bala taqdirlendi. Çeşit saalarda yarışlarda ğalebe qazanğan, ilim, Tasil, sport, sanaat saalarında böyle bir ğalebe qazanğan talebeler bar. Bu da pek quvançlıdır. Siz bu aqta aytar ekensiz, men mına Bağçasaraydan dediñiz, Bağçasaray milliy mektebiniñ yolbaşçısı Dilâra oca Kurtametovanıñ aytqanına köre, işte, birinci basamaq, yani milliy tasil meselesinen bağlı doquzıncı sınıfqa qadar Qırımtatar tili milliy mekteplerde. Lâkin ondan soñ nasıl ola bilecek? Yañı qanunlar boyunca siziñ teklifleriñiz nasıl olacaq? Doğru, Şevket ağa. Asılında, kene de qaytam, devlet qanunları boyunca tasil, milliy tasil doquzıncı sınıfqa qadar devam ete. On, on birinci sınıflarda endi bütünley tasil rus tilinde. Yani bu Rusiye qanunlarına köre. Bugünde-bugün Kene de tekrarlap aytam, Qırım tasil aqqında qanun yazıla. O qanunğa nasıl bir levhalar kirer de, belki bir deñişmeler olur. Lâkin er alda Qırımdaki tasil qanunı Rusiye qanunından. çetke çıqmaz ve men bellesem, böyle de qalır, tasil doquzıncı sınıfqa qadar qırımtatar tilinde, soñ on, on birlerde rus tilinde fenler olacaq, lâkin ana tili episi bir milliy mektepler olaraq, sınıflar olaraq böyle teren seviyede ögrenilecek. Sebepleri nasıl, bilesiñiz ki, Rusiyede yedinıy gosudarstvenıy ekzamen degen şey bar ve bu talebelerni İmtianğa azırlamaq içün bu imtian yalıñız rus tilinde keçirile. Şu sebepten böyle al. İşte, men aytmaq isteyim ki, bunen beraber, meselâ, çet til tillerini, yabancı tiller, ingliz, fransuz, alman kibi degen kibi, işte, qırımtatar tili de bu saatlerniñ içerisinde ayrı özüne belgilengen bir qısımlarnen ibaret olacaq. Lâkin bu leyhalar tarzında olarnı muzakere etip, olarnı bu siz aytqan qanunlarğa kirsetmek çarelerini tapmaq kerekmiz. İşte, bu mektepler aqqında, milliy mektep, milliy tasil aqqında aytar ekenmiz, bizim bir levhamız daa bar. Bu levhamıznı mahsus programmamızğa qoyğanımızdan sebep, bu mektep üç prezident devirinde qurulğan, lâkin ale bugün qurucılığı yekünlenmegen mektep. Aqmeçit qasabasındaki Fontanıy, yani şeerdeki. Bu levhanı baqayıq. Rasim Bekirov Borçoqraq qasabasınıñ sakini ve özü oca. Binanıñ qurulıp bitirilmesi içün çeşit memurlarğa yollanılğan muracaatlar toplanılıp, onda endi bir deste oldılar. Mektepni ta 98 senesi qurıp başlağan ediler, soñra para yetişmegeni sebebinden qurucılıq işleri çoq yıllarğa sozulıp qaldı. Nasıl prezidentler olğan edi, episine muracaat yaptıq. Kuçmadan başladıq, çünki Kuçma da bizge kelip ketken edi. Kuçmadan başladıq muracaat etip, bizge dedik, iç bir türlü yardım kerekmey, tek bizge yardım etiñ şu mektepni qurıp bitirmege. Qırımtatar tilinde tasil berecek gimnaziya mektebinde bir tek Borçoqraq qasabasından beş yüzden ziyade talebe tasilini devam etmege azır. Bu daa qomşu qasabalar esapqa alınılmasa. Özümiz tilimizde ögrensinler balalar. Çoqusı balalar, mana, baqıp köremiz, özüniñ tilini, ana tilini bilmeyler. Episi balalarımız bir tilde ögrense, birlik olacaq. Bizim niyetimizde şkola-gimnaziya, mektep-gimnaziya, böyle istidat, istidatlı balalarnı toplamağa ve men belesem, böyle mektebimiz, milliy mektebimiz açılsa, başqa millet balaları da avesliknen bizim mektebimizge kelmege isterler. Mayıs 28 künü baş nazir muavini Lenur İslâmovnıñ reberliginde mektep meselesi boyunca işçi gruppanıñ toplaşuvı ötkerilmek kerek edi. Lâkin tünevin Qırım parlamentiniñ qararınen o vazifesinden çıqarıldı ve qurucılıq meselesi kene açıq qaldı. Sentâbr ayına qadar mektep qurulıp bitirilse, o endi bu sene biñge yaqın talebeni qabul etmege azır olacaq. Umumen, ocam, bu mektepler aqqında, balalar bağçaları aqqında aytamız. Bularnıñ qurucılığı bütün regionlarda nasıl vaziyette, nasıl şaraitte şimdi, al-azırda? Bugünde-bugün qurucılıq alıp barılmay, sözde mektep ya da bala bağçaları, hususan qırımtatar tasil bergen mektep bağçaları ya da mektepler ya da bağçalar. Onıñ içün ümüt etemiz, belki kelecekte toplu yaşağan ealimiz qasabalarda, misal, Bahçisarayda kerekli bir bir milliy mektep kerek qurmaq, ayrı böyle tipovoy mektep. Soñra, misal, mına bu Dobroye qasabasında da bir milliy mektep qurmaq kerek. Sözde tekliflerimiz bar, teklifnen çıqamız, ne yerde qurucılıq yapmaq kerek, ne yerde asılında bu şarait yaratmaq kerek, çünki bizim toplu yaşağan halqımız öz tilinde tasil almağa imkânları olmaq kerek. İşte Bu aqta aytar ekenimiz, men daa bir kere aytmağa isteyim. Elbette, bu tasilnen bağlı problema tek tasil saasında çalışqan insanlar içün degil, ana-babalar içün, bizim talebelerimiz ve kelecegimizni belgilengen nesil içün. Onıñ içün, sayğılı ana-babalar, ocalar, cemaatçılıq, biz bugün bu meseleni köterer ekenimiz, bu yerde bu meselege ait noqtanı da qoymaymız. Çünki er programmamızda biz bu meselelerni devam ettirecemiz, muzakere etecemiz ve olarnıñ neticesi, elbette, sizniñ faal hızmetleriñiz ve areketleriñiznen bağlı olacaq. Bugün programmamızğa kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız, ocam. Sağ oluñız, sağ oluñız. Soñki vaqıtları akimiyetke kirgen insanlar çoq şerefnen bazı bir yapılacaq işler, yapqan işlerinen ğururlanalar. Lâkin men soramağa isteyim, o insanlar ne yaptılar? 20 yıl devamında akimiyetke kirgen, çalışqan, defalarca ükümette olğan ve deputat saylanğan insanlar ne yapa bildiler ki, biz olarnı köstermedik? Biz olarnı haberdar etmedik, biz olarnen vatandaşlarımıznı tanış etmedik. Kiçkene misal, bir yıl evelsi Qırımda, Qırımda degil, bütün dünyada şaşırtacaq kibi bir adise yüz berdi. ATR televizion kanalınıñ yanında Lâle, balalar, birinci qırımtatar kanalı açıldı ve onıñ tantanalı tedbiri, işte, bu künleri qayd etile. Şunı ayrıca qayd etmege isteyim ki, bazı insanlar tek söznen degil, iş ve areketnen özüniñ yapqan işlerini köstereler. Böyle insanlarğa bizim yolbaşçılarımız, bizim cemaatçılıq, bizim umumen toplumımız özleri vaqtınen kelecekte qıymet kesecemiz. Çoq mücizeviy şeyler, yapılacaq ğayeler, ömürge keçirilecek yañı programmalar ve istidatlar bizim balalarımız, bizim kelecegimiz. Olar yañı televideniyenen yañı nesilimizni azırlaylar. Olar kerçekten de bizim ğururımız olalar. Keliñiz, bizler de olarğa sevineyik ve tek qol tutıp destek bereyik. Avdet yollarımız Qırımğa qaytqanda çoq meşaqatlarnen, zorluqlarnen ve qıyınlıqlarnen belgilendi. Bazı bir insanlarımıznı coyudıq. Bu yollar içerisinde olarnı ğayıp ettik. Lâkin biz olarnı unutmadıq. Unutmağan insanlardan biri, biz bugün hatırlaymız, Erecep Üseinov. Sağ-selâmet olğan olsa, bugünleri 70, 57 yaşını tolduracaq edi. Erecep Üseinov çoq istidatlı, belli ressam. İşte, onen bağlı, onıñ faaliyetinen bağlı işler bu künleri Qırımtatar müzeyinde taqdim etildi. Taqdim etiler eken, şunı da ayrıca qayd etmege isteyim, Erecep Üseinov kerçekten de milletperver, vatansever ve istidatlı insan edi. Mayısnıñ otuzında Qırımtatar sanat müzeyinde Arzularda yaşağan ğayeler katalogınıñ prezentatsiyası olıp keçti. Bu taqvimde belli ressam ve qırımtatar halqnıñ evlâdı Erecep Üseinovnıñ icadından ayrı nümüneler basıldı. Erecep Üseinov oktâbrniñ on beşinde 1957 senesi Samarkand vilâyetinde dünyağa keldi. Öz ayatını ressamcılıqnen bağladı. 1990 senesi ailesinen beraber Qırımğa köçip kelgeninen qırımtatarlarnıñ aqlarını qorçalamaq içün faal küreş alıp bardı. Lâkin onıñ ömüri qısqa oldı, 1992 senesi apansızdan vefat etti. Gece-kündüz çalışa edi. Resimler çıqara edi, neme ete edi. Mında keldi endi, mına bu millet içün, millet içün endi baba dedi. Men dedim, baba, beş-on kümüş aqça ketirdik, davay yerleşeyik dedim de, yoq, baba dedi. Cemaat yerleşsin, soñ biz yerleşirmiz. Aynı bu munasebet ile müzeyde onıñ hatırasını añmaq içün tedbir ötkerildi. Tedbirge ressamlar, onıñ aqrabaları, milliy areket iştirakçileri toplaştı. Er kes onı güzel sözler ile hatırladı. Erecep Üseinovnıñ resimlerine baqqanda çeşit janrlarnı körmek mümkün. Ve eñ müimi şunda ki, episi resimlerinde dülber manzara ve bu faniy dünyanıñ güzelligi tasvir etile. Pek güzel, pek meraqlı, em Özbekistan manzaralarını köstere, em Qırım manzaraları bar. Ve mutlaqa bizim qırımtatar ressamlarımıznıñ sırasına böyle insan, böyle isimde, böyle adda Erecep Üseinov ressam olaraq endi kirecek ve qalacaqtır tarihta. Erecep Üseinovnıñ ömüri qısqa oldı. Lâkin ressam ve icatçılar içün bu esas degildir. Çünki onıñ eserlerinde ifade etilgen manzara ve levhalar ömürniñ ebediyligini tasvirley. Bilesizmi, ressamlar bu dünyanı terk etseler de, olarnıñ eserleri bizim hatıramızda ebediy yaşaylar. Biz Erecep Üseinovnı unutmadıq, çünki onıñ nesili devam ete. Onıñ ailesi, evlâdı, torunları, işte, al-azırda Qırımda yaşaylar. Biz olarğa büyükten-büyük yeñişler tileymiz. Sayğılı vatandaşlar, böyleliknen programmamız bu aftamız soñuna yetti. Adet üzre er vaqıtı sağlıqlaşar ekenmiz, seyircilerimizge muracaat etip bazı bir tekliflerni bildirmeye isteyim. Em siyasetçilerge, em toplumımızğa, em cemaatçılığımızğa. Halqımızda olıp keçken, tarihımızda olıp keçken belli insanlar, Cafer Seydametni, Noman Çelebicannı, Ablâkim İlmiyniñ eserlerini oqusaq, bizler iç bir vaqıt siyasiy hatalarğa degil, siyasiy hatalardan doğru hulâsalar çıqarmağa ögrenerik. Keliñiz, bu hulâsalarnı biz ömürimiz devamında devam eteyik. Biz iç bir vaqıt hatalarğa yol qoymayıq, tek doğru areketlernen belgileneyik.